Okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Bueno, mga tugang, eksakto ng alas 10 nin pagka-auto. Kumusta, Ma'am Olive? Mayo, may pigkokonta kaya ko partner. Oo. Kaso dai pa sisimbag, ma-interview ta lamang sa satuyang programa. Ngunyan, igdi sa Facebook, napapangirit ako, dagmang na mga estudyante ang grabe ang imagination mo niyan. Si Saida partner ang magiging class officer. Ayo. Iba-iba mo niyan ang yaon sa social media. Imagination kan sa tuyang mga estudyante nakuta na magiging maugmasinda sa ralaugan kang Paglakaw klase. kang baga na, eleksyon tulos, ano? Mm-mm. Ay gawin si Aki ko, dahil ko pati nalingawan, kami pagkaadilantada. Ngayon, teacher, paano ngayon magdalagan ng presidente? Inonominate ko ngayon sa diri ko, napangisip pati si maestra. Gawin ngayon mayo ngayon ng class president ko niyan, online yan eh. Oo. Paano man maghihilingan? Saka paano maninda ang pagka-official ninda ma-enjoy ang pagka-official kung online dahil talaga mahirilingan partner. Yan. Okay, sige. Tamang-tama, Ma'am Olive, yaon sa linya ko niyan si Ma'am Rose Tiran. Siyan, namamayukan RPSI, Ininragay Polytechnic Institute. Mhm. Tamang-tama, nahiling tabaga permis sa mga post ko niyan, ang DTI, TESDA. ang TESDA, iguanin mga pinag-offer ng mga training. Labi ka importante mga training. Hello ma'am, good morning. Live po kita sa PBN5, asin man, okay, kay mano ko si SM Olive, di ma'am, good morning. Ay, good morning, Ron. Good morning, SM Olive. Good morning, Ma'am Rose. Maganda man girarayan sa imong boses. Ay, thank you. Oo, mayong kupas. Salamat. So, Ron and SM Olive, nasa Ragay ako actually ngunyan. Kumbaga nasa school. Kasi nga kami, kung sa TESDA, nag-start na din ang samuyang mga klase. Oo. Opo. Pero this time, medyo, syempre may kaibahan ngunyan ang pag-conduct ng klase Ron, kaysa nung dati. So paano pala niyan pig-implement kan test data? Kita bagang niyan, may social distancing, yaw kita sa pinakapod na new normal, di nagbabalik na po si klase, kaniban mga course. Paano ta po pigmamanage siyan? Oo, ano din kami ngunyan, Ron, combination ng online at saka face-to-face. TESDA kaya, kumbaga daiman kami pwedeng purely online kasi syempre, tinutukdoan pa ang mga aki ng practical skills. So, kumbaga, nagre-report man giraray sinda dito sa eskwelahan. Pero, ang pag-report nila sa eskwelahan, kumbaga, kung dati, 25 trainees at one time, ngunyan medyo binanga ni sinda. Ang sarong grupo, composed of 12 trainees. Ang sarong grupo, composed of 13 trainees. Oo, meaning pag Monday and Tuesday ma-report bigdi sa sarong grupo, halimbawa ngayon group A composed of 12 trainees, ma-report din bigdi sa eskwelahan Monday and Tuesday. While the rest naka-online o kaya nagbabasa ng module. Kumbaga nasa harong lang sabi Ron at saka SM Olive si iba. Then pag si another group, ma-report po ulit siya Thursday and Friday dito sa school. So, na-report lang sila dito sa eskwelahan for hands-on. So, kumbaga, halimbawa ngaya, bread and pastry ang pinagklasehan, madigdis nila sa school para mag-bake. So, sa cookery man, madigdi lang sila para magluto. Then the rest, yung mga lectures, online. Opo. Ma'am Rose, ka nagtalikod na mga taon, kang normal pa Opo. kita, dagmang na mga estudyante ang gusto mag-enroll sa TESDA. Kumusta man po ang enrollees nindo niyan? Sa ngunyan, same din, SM Olive. Kumbaga, kadakol pa din ang interested na magkuaning TESDA programs or courses. Kami man digdi sa Ragay halos. Di kami masyadong nagkakaigwang problema sa kakulangan ng mga estudyante. Minsan nga kumbaga, since syllabus kayang, kumbaga programs ni na
i-implement is through scholarship program. So usually nga medyo kinukulang pa kami minsan ng slot. And lalo ngunyan na kumbaga ang mga tao naghahanap din ng kumbaga gigibuhon. Kumbaga mapaglilibangan na medyo kapaki-pakinabang. So yaon lang po ang samuyang ahensya ang TESDA para magtao sa inda ng skills training programs. Nung inot, 21 to 59 years old ang ina-accept na sa samuyang eskwelahan, pero recent nagkaigwa ng clarificatory guidelines ang samuyang secretary, inaalaw mi na din. So, below 21 years old at saka more than 59 years old, provided na ang sa indang health is, syempre, kumbaga healthy. Opo, Ma'am Rose. Oo. Ano pong mga course kang TESDA ang mabentang enrollan kan mga estudyante? Oo, digdis ka mo sa eskwelahan mi, mabenta ang bread and pastry production. Yan, sa mga pag-bake ng tinapay, mga tarts, mga cakes, inibaga kaya SM Olive. Kumbaga ini ang program na pwedeng-pwede mong gibuhong negosyo after ka magklase, kumbaga. So, ang saro pa yung cookery, NC2, kumbaga pagluto. Igwa din kami sa welding, igwa din kaming driving, igwa kaming food and beverage services, igwa kami sa electrical. Ang pinakabaguming program niyan is yung electrical installation, maintenance. Then, igwa kaming computer system servicing, igwa kami sa electronics. Yun, medyo nagdadagdag din yung programs ni and yung related naman sa health, igwa kaming recently pinaregister na program yung Barangay Health Services at saka Contact Tracing Level 2. Pero ining duwang health-related programs, ma-start pa sa na ini mga ngunyan, mga latter part of the year. Plus, igwa din kaming sa agriculture. Kumbaga, igwa kaming produce organic vegetables at saka raise organic chicken. Kasi nga ni, ang priority talaga kang samuyang agency is kumbaga more on agriculture at saka construction-related programs at saka health-related programs. Dahil nga ni sa pandemic, kumbaga idinagdag mo niya na taon sa priority ni TESDA yung mga health-related programs. Opo, ma'am. Tamang-tama pati bagay ning bread and pastry. Usong-uso baga ngunyan, tapig papabarakal na online. Si mga nahaman, mga cookies na yan. Oo. Ito bagang pigpanamit mo sa minsan, ay kung ipapabakal ito sa pagikan online, mabinta ito. Iyo. Kaya, kumbaga, dahil din talaga ang nag-enroll sa bread and pastry production. So, yan. Pero yan sa, kumbaga, sa pinakamabenta ming programs video sa samuyang eskwelahan. Oy, mama, ini ngunyang kaya bagaan na Land Transportation Office, igwa na po sinda ning ipapasunod siguro sa mga masunod na bulan na once ang driver na ma-apply ning student o kaya man new license, non-professional o kaya professional, kinakaipuhan ang mag-agi na sa mga registered, mga training centers na accredited kan TESDA. O kaya mismong kan TESDA gayon. Ano ang PSA? Ikaw kita ning driving sa sendong eskwelahan? Oo, kami ning driving NC Turon. Kaya lang, for this year, medyo tig-ready mi kaya sa facilities sa taas. Diba naka-attend ka nung groundbreaking ceremony nung February, itong di ba nagkaigwang groundbreaking para sa automotive and welding na building si RPSI. So, yung first phase ng building, haman na siya. So, halos tigre-ready ni kaya sa mga facilities sa taas para sa welding, automotive at saka driving. So, and then yung trainer mi din for driving, sangon niya nakafocus magpukdo sa service, motorcycle, small engine repair. So ano kaya ron, mga multi-skilled ang satuyang mga trainers. Kumbaga ang sarong trainer sa Muya, kumbaga mga pinaka-minimum na kaya ng mga 2 or more na mga
programs ang sa indang hinahandle. So, when it comes to driving, igwa kaming driving, pero baka kasi may mga nagdadangog na interested mag-adal ng driving for the year. Mga next year, may pa po siya mai-offer. So kayo nini, so taon-taon, nagdadagdagan sa tong facility, nagdadagdagan mga courses na pwedeng i-offered, po dahil na nga ni kan ang RPSI, kundi ko na papasala sa tabang ni dating Congressman Andaya, igwa na yan ning annual budget hali mismo sa national government. Yes, oo. Tama yun, Ron. Kumbaga, magayon miyani siya na kumbaga dati sa rong campus ng Kasipmas, then ganyan, independent test the administered school na, yung Ragay Palupat Skills Institute. May sadiri siyang budget, may sadiri na siyang personnel. Kumbaga, nakakaran yung school on its own. Kung ano si mga priorities na mga programs na i-offer mi na din digdaron sa district. And yun nga, kumbaga, iminok na sa tabang talaga ni dating Congressman Nonoy Andaya. And yun nga na October 18, bali pang 2 taon na tabi ron kang RPSI. Sige ma'am, thank you ma'am. Congratulations. Sana magdakol pa ang mga courses na mga maitutuklo ta dyan, lalo na sa mga residentes kan First District. Thank you, Ron. Thank you, SM Olive. Salamat. Yan mga tugang si Ma'am Rose Tiran. Siya po ang administrator o head kan Ragaya Polytechnic Institute of the Philippines. Ragay Polytechnic Institute, RPSI. O na dating Kasipmas, ngunyan po igwana ning separadong budget. Kaya duman sa mga gustong makanood, welding, automotive, magayon ining sa kuyan, ining magikang elektrisyan, ay kuyan pala niyan, dakula pala an bayad kan mga nakakakontrata kayan. May bisita kita, Ma'am Olin. Winner. Ayo, willing siyang pa-interview. Ayo, sige na. Tukawan na assist ni SM Olive. Sige daw, hello ma'am. Good morning. Good morning po. Yan, nakaon na yan na. Sige na. Mas mahiling ka sa television. Yan, sisengan ni ma'am si pangalan mo po. Estelita Malinisa po. Estelita Malinisa. O yan mga Malinisa baga, mga mistisa. Sa inang address mo, ma'am? Concepcion Grande po. Ay, Concepcion, Grande, Naga City. Sige. Ano ang kwan mo? Ano ang masasabi mo? Nakasakat ka digdi sa studio, me. Gawin pati pighingal-hingal ka pa. Excited din po kaya. Hindi ka mamamani ka sa microphone. Yan. Excited din po ako. Gusto ka mo maabot. Oo. Sige po. Anong kuyan mo? Aral daw talaga agang amay, nakatunin ka na po. Iya po. Dati po nangganan ako kay Kuya Jigs ning itong sa rice coffee. Rice coffee. Ay di alas 4 mata ka na. Kay Jigs baka alas 4 pa na. Kuya na. Magandang buhay na. Iya po. Sige po. Sige. Pasalamatan ta. Pasalamatan ta ang Cabral Bicolandia Supermart sa kudan rice coffee. Thank you po sa Cabral Bicolandia Supermart and sa rice coffee po. Nakanamit ka na ning rice coffee? Iyo po, masiram po nga. Ano man ang talaga ang namit? Masiram po talaga. Sige. Thank you po. Salamat. Okay po. Thank you, ma'am po. Yan. Thank you kay ma'am. Yan mga malinisa dyan sa Concepcion Pequeña, no? Concepcion Pequeña. Grande po. Grande. Yan. Concepcion Pequeña and Grande, mga malinisa. Ay mga mistisa. Si ma'am, siksihon pa. Ay nakakapares ka mo ni SM Olive. Pares ka mong Coca-Cola body. Palibasa mga taga-Concepcion, ano? Yan, nagbisita digdi sa studio at sa tuyang nanggana sa radyo na samuya pong ipinapanao basta masimbagan mo lang ang samuya mga kahaputan, automatic ka mo magana ning radyo, may face shield, may face mask, asin igwa pa. Kung ano pa mga yaon dyan na pwede nindong makuha. Kaya magtutok lang ka mo digdi sa 97.5 OKFM asin man PBN TV5.
Eksakto ng 15 minutos. Mga tugang makalampas ang alas 10 ni na pagka-uto. Marimang pala na pag nag-iigdi Ma'am Olive, taga-interview taman pala na, no? Oo, sabi nga ni isa ko partner ni Sir Dave Casubago, pag may mag-igdi, pwede naman na interviewon. Kundi, i-record na lang. Pasalamat sa satuyang mga sponsor, urog na ang Cabral Bicolandia Supermart and ang Rice Coffee. Ay, si gustong madalan sa telebisyon, digdi sa slot taday ng record. Pinitang Diretso na. live na Diretso live ng na. patukabon. Halikot man lang pati yan. Nakadikit man sa ng mensahe. O, kaya yan, sige po, magtuto ka mo. Tangani sa ng kamuman ang manggana sa mga parapol digdi sa 97.5 OK FM. Okay. Bueno partner, siguro amay-amayan ta ang pag-raffle mo niyan. Ta dakul nagahapot sa to kung ano pwede da ang kape o Kape. radyo Yan, ang may option. pilianin da. Yes, May option. oo. Sige, automatic ang satoyan rapol. Sige, ano ang satoyang question? Siyempre pa, pwede po kamo mag-upload sa Globe 0995-027-3997, sa Smart 0950-049-7596. Ang sakuyang kahaputan, ano ang pinirmahan sa sarong Memorandum of Agreement ngunyan kan Philippine National Police igdi sa laog kan siyudad ning Naga? Wala, medyo pwede ito. medyo Medyo masakit-sakit masakit-sakit. din kadikit. Dapat tigdangog din do si Colonel Gasito Reyna. Kung ano ito. Sige na, mag-upload na kamo. Maya pa rin talos nag-upload. Medyo maluya ha. Upload na kamo. Mag-upload ka mo Ano, sa... partner? Baguhon ko. May pati nag-upload, Medyo masakit kaya, ano? Sige, papasil-pasilan mo naman. Sige, pasil-pasilan ko. Para sa Indo, ano ang pinaliwanag na ordinansa ni Colonel Errol Garchitorena na kung saan kinakapungot ngunyan kan mga may restaurant, may bar igdi sa laog kan siyudad ning Naga? Yan, pasil na yan, ha? Ano ang pinaliwanag na ordinansa ni Colonel Errol Garchitorena Kasursubago lang in connection sa ordinansa sa mga inuman igdi sa Naga? Upload na kamo. Upaka din na naman nagkakaresibing upload. Noliboy, minsan naghahangin eh. Baka day mayong may nakaka-upload. Yan. Madali lang ha. Ang, Baka day na naman, testingon ko na uploadan. Minsan may, sige naman naman muli, itatry ko kung uploadan nito. Minsan may basis na yun na uploadan kan sa ito mga pag-iba. Okay, ang sabi igdi, good morning ma'am. Pwede pong maghagad ng face mask na may face shield pa. Panamit man po kang Rice Coffee. Igdi lang po kami sa Bagong Bayan, dating DWRN partner, ang harong daan Ay, ninda. Kiburak. Oo, sa Kiburak. And more power to your program, Ma'am Olive and Seron. Sana po makaigdiman kamo and makadara kamo ning Rice Coffee. Oo, si Kuya Hil ang may bit-bit kayan kaya siguro si Kuya Hil maalibot-libot man dyan sa Kiburak. Ang sabi igdi, good morning ma'am, pabati man kami. Si Adel po ini, kan Del Gallego. Uy, sa Del Gallego partner. May paradangog pa lang kita dyan. Good morning po sa Indong Dua. Sana makaabot man po ang papromo nindong radyo igdi sa samuyang lugar. Oy, si Adel iniha. Good morning Adel and sa imong pag-iriba. Uya pa, pabati man kami sir, igdi po sa Concepcion. Maray pa po yan, si Malinisa, Nanggana. Paano po kami paano man po kami makaapod dyan sa Indo? Ay, kuya. Irinutanda kaya partner. Sige na, mag-dial sa 0995-027-3997 sa Globe yan. O sa Smart naman, piglulaway-laway ta, sa Smart naman, 0950-049-7596. Yan sa Smart. Madalion ko ta ang simbag, si Panduang Hapot. Ano daw ta... Baka nasakitan pa kan si Panduang Hapot.
Ah. Maya ita pasil-pasilan, pero pasil na to. Itong inot na. Ano ang Ay, pig- pero partner, paano? Minsan kaya, dai mo talaga madadangog, naka ano yan. Naka-silent. Pwedeng pahiling. Sige, ayun, magiling ko man. Para tayo kuyanta. Anong apod ka ni? Restart. Ang sabi igdi, good morning ma'am. Pwede man po kami kaya na radyo nindo para po maribayan naman ang radyo me. Igdi po kami sa Anayan Pili. Perme po kaming nagdadangog sa Indo. Pwede pong pakiulit kang number nindo para maka-participate man po kami. Okay, partner? Ulit unta. O, sa Globe, 0995-027-3997. O, sa Globe yan, 0995-027-3997. O kaya man sa Smart, 0950-049-7596. Oo. Ayan, sige lang. O, magka-dial na lang kamo. Kung makalusot, Salvado. O, yan. O, may nagapod. Yan, sige. Dahil talaga Ayun na. nagre-ring partner. Dahil nagka-cancel pati. Nakalusot ko na Nakamute garo partner. Ha? Nakamute kaya. Paano man tabi partner? Nakamute. Okay, sa satuya pang paraan tabay, maray na aga ma'am, pabati man kami igdi sa San Roque, Kamaligan. Pahagad man po kami kan sa indong manago mo na rice coffee, permi po kaming nagdadangog sa Indo. Yan, Okay, partner, go ahead. May nakalusot na. Mhm. Hello? Oh, napuputol. Ano daw problema kayan? Ano? Napuputol. Minsan baga partner, masakiton talagang makalaog sa satuyang linya. O baka- Pero kung susurtihon ka man, Oh, dai ka man na nakalusot ka, pero minsan nalingaw ka kang answer mo. can answer. Mhm. Good morning po. Kaya ganyan. Ayun na. O, mag-testing ka. Ang sabi, hindi partner, ribayan mo na lang ma'am ang hapot. Ay, talagang nasasakitan na, no? Nasasakitan. Sige daw partner, ikaw daw maghapot. Oh, isayan sa mo yung na-interview yung pulis. Oh, sige na. Apod na ka mo. Isay ang sa mo yung na-interview na pulis. Sige. Hello, good morning. Hello, sir. Hello po. Isay po Hello po. ini. RJ po. RJ Kang? Kang Kibok po. Ano da Sida? partner? Kiburak, ma'am. Kiburak. RJ. Anong apelyido mo RJ? Ubaldo po. O sinanggana ka na RJ? Ayun po, kailan ma'am. Rice coffee na lang, ma'am. Okay. Pwede man yan na partner, rice coffee ang gusto niyang ganahan. Ika. Sige, RJ, ano ang simbag mo sa samuyang kahaputan? Ano, sir? Errol Garcia Terena po. Sir Errol. Oh. Ayos man ang timing mo. O, di anong gusto mong ganahon? Rice coffee na lang, sir. Nanggana na po kaya akong radyo. Radyo. Di makusog ng signal mo. Kaya gusto mo ngunyan, makusog ng hawak mo man. Ayun po. Tsaka face mask, man, sir. Humiling ka yung makakamit. Sige, congratulations, sir. Good morning na lang sa mga taga-Kibarak. Ayun po. Good morning, man, sir. Okay, yan. Sige, rice coffee na. Oy, partner, may nag-teterex igdi sa to. Ano nga ni po ang number nindo, ma'am, para maka-participate man da asinda. Sige daw, partner. Uliton ta na Oo. naman. Magkuha na ka mo ng pentel pen o kaya ball pen. Ilag mo na dyan sa lanob nindo. Tagal hindi yung malingawan, ha? O sa Globe, 0995-027-3997. O sa Globe yan. Sa Smart naman, 0950-049-7596. O yun na. O 0950-049-7596. O yan. Dapat magdangog ka mo. Kung medyo masakit-sakit ang hapot, dahil ka mo nakakaalapod. Mhm. Pag pasil, biyong nag-aaragawan sa pag-upload sa telepono. Oo. Oy, partner, good morning kay DT Manalag, kay Maricho Maralag, dyan sa RJ Village. Igdi po sa Maya Kanaman. Good morning, good morning. Salamat sa padagos na pag-antabay. Uya pa, ang sabi igdi, salamat po ma'am, naribayan si Hapot.
nasimbagan ko. Ha ha ha. Yun na to, Yun partner. pala to Para si dangog ta talaga. nag-text, ano. Pero kadakol nag-try na mag-upload, kundi nagkukuyan lang, Napuputol talaga. napuputol ang kuyan, ang sendang linya. Okay, siguro makakuha na kita. Mapalaway-laway na kita tanganing eksaktong makapuon man si Papa Papa Bert Bert. sa alkalde sa kusina. Sa pangalan po kan sa tuwing mga pag-ariba sa lado technical, tulo. Yaon dyan si Kagawad Ferdinand Losada, Noli Macawili, asin man Chief George Ernie Cladera. Kami po ang sendong mga lingkod. Ako po si Olive Pado Bragay. Iniman po si Ron Enon, salamat kan sa indong pagantabay. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, Tuloy ang laban. panahon man ng karamdaman, Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lubod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan, namamanhid yung maka ako, yung balik ako. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan, namamanhid yung maka ako, yung balik ako. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus.